Pini, West Corby Anglong, Hamrenong Supialong, Angtong Tiaphan, EPHLC, Upper Tialong, Chak Thek Thilupu, EPHLC, Hamren CC Bitung Pen, Lamthe Chipak Klangpon. Lapen, EPHLC Hamren Constituency Committee Pen Ki, Angtong Ti Akamatha, along Chidondun, Lapen, Kroy Thek The, Maipu, Muniram Tiron. West Corby Anglong, Angkang Pipen, Angtong Tiaphan, Koitang Lopuke, Pini All Party Hills Leader Conference, Tihek Pen, EPHLC Hamren Constituency Committee, Abitung Pen, Perangki Amay, Kepha Pen Si, Chini Daklo. Angtong Tia Auditor, Aningar Lukamatha Pen ki claim ke dam along, EPHLC Amay Pu, Jai Kathar Kija along, Thangnat Akachidon Dunavi. EPHLC Amay Pu Aphan, Karju Dordi Lapen, Aning ki hang a link ki claim ke dam pen, EPHLC ang bong padigdar saiki ang tong inti inut ki claim ke dam ke jok chia jok puta akoy pipon. Ang tong alam hi EPHLC Hamren Constituency Committee Bitung Pen, Youth AGS Serong Kitimung, Youth AGS Matthew Singti, Youth Organizing Secretary Francis Kathar, Executive Member James Teron Lapen, Executive Member Dorsing Tisotung Pen Lamthe Chipaklang Dunrinti. Usi Kaduka Vipenta Pachini Dun. Todangte Prangkia Thing no Kaning Jalam ni Arjupon Tusimen. Next report Karbiang Long News Focus 24/7. Chadom. Militum Rena Konsensi Pen Pesmit Ganang Ko Lamthi Militum Chithan itu La Chithan The Aprang Lili Asapsu La Ditu Rena Konsensi An Kiklem Abang Tua Tumhan Amen Apen Diklem Artu Pachini Pon itu Aprang Si Nilimen Muniram Teron Nili Rena Konsensi Long Amai Pu Lapen Dutulang Pu Nili Teriar Ina Tumang Lovely Well Kathar Alangli Acting Secretary Lapen Pu Alangli Bir Singh Terang Alangli Vice President Lapen Dutulang Ramson Tiso Alangli Ke Organizing Secretary Lo Lapen Dutulang Yuda Hinpen Alangli Men Serkiri Timu Alangli Ke Secretary in Charge Kardong Yuda Hinpen Lo CC Long Lapen Dutulang Matthews Kathar Alangli Ta Assistant Secretary in Charge Alangli Lo Lapen Dutulang Nili Tumong Chetong Duntu Assistant Organizing Secretary Rup Singh Teron Kardong Lapen Dutulang Nili Tumong Chetong Duntu Yuda Hinpen Francis Kathar Alangli Ta Assistant Organizing Secretary Lapen Dutulang Derar Lo PS Pen President Matela CC Long Executive Member James Teron Lapen Dutulang di regional PS Pen Dorson Tiso Alangli PS Long Secretary Salam gitu mo Lapen Dutulang Salam gitu mo Alangli ta Yuda Long CC Long Yuda Assistant Secretary la kacupacinya amen palang solo siapa si nilatum Hamren Konsensi Long delegation aputak asapso pu Vice President pansi kapalinji pansi apport bilo kadang Karbiang Long arat katu kavi pan stambe kai kacesong atan kai kacing hon longre kacing hon akardom nang tum phana pajir lo lapen di PCLC akacesong akardom tamen nang tum phana pajir lo nilitum labangso aning we abang non homoy nilitum labangso press me da bangke nilitum enne ke do job plot ni ke podlo lapen nilitum do ingtung o sitambe piniar ni ke do nangkok athe jai jia prang bangke Karbiang Long arat aphan isi kacuningri kangtung bang kedo kacuningri kangtung bang lah hello Karbiang Long arat atum sitame hala kopima insiden hormu bang chini pe meme pen meme hinono akumen abang ke nang pidunde de popo sining kelo la pen nang pidunde de dia pansi chuningri lo la kopima
ahok laso alam putak chini pe mesi social media platform long setame komen bang nang video ni pasti chini rilo lasi nili nangli tum phan nili tum hamrena constituency tum piniar ni press meet kin phanang kop alama the bangke nili tum hamren constituency along MLA election tang det pen executive meeting ke do de pin lang ke do cheng ke damtang tarik inkoy raisi arni made tarik inkoy raisi arni nilitum ke pho dan kacetong insiden apa taksi nangli tum aphan napak langji ning hang ahok lo ke damtang EPHLC along central committee pen lam lun ke do kaduk kavia put tax setame nilitum arjudun long lo bapen LAC along setame lason si nilitum arjudun long lo sita hala an bangke nilitum thang alam ta ningji dun de lo udun de lo dudun joy lo sita me non ke damtang aru nipa inquiry siar ni bangke nilitum hamren a constituency long bang isi thedung napen isi ning duk me kacetong apu thaga bangke nilitum ningji dun de lapen lam the chepek lang dun de ke un edet lo lapen rat atum aphan pachini ne det pen monit atum phan blind belief kape do bom je phan nilitum ning hang hedet lo ahok lo ke damtang aru ni pai krisir kep arni EPHLC central committee pen ke damtang ake chokchi ake lile aputhak non ke rangjilang arni ke kengset lapen mesen lapen isipet pen claim dam nang pu cingki mesen cingwai mesen ceparai mesen si inut somjapo pu radatum ki hok tanga bangfu nilitum hamren a constituency long tarik inquiry isi me arnia bangke nilitum executive committee mate meeting ke dohut alangli ajahak agunda tumaphan wan si meeting nang pa interrupt dundet aputhak abangke nilitum ningduk lo lasi lasolan abangke nanglitum radatum chini nangi pusinili tum komiti pen chingwai si pini rada hongjai long wanang kok lo alama bangke la puhilo kedamtang hamrena constituency long general secretary lo munison terang aki hai alangli hamrena long general secretary khibo mahut alangli ke claim ke dam party pen angtan ke claim ke dam la pen akaprek a party apang ka campaign lahai nilitum thek dam long si alangli pan post pen general secretary a post pen pasuntuk lo committee kadu ka weching by sarpensi la pen dak CCL long kapasun apteng pen apia bangke central committee la pen LA committee pen setame nilitum isi dismiss letter halang litum pen approval nilitum endam lo endam pen central la pen LA pen tanang pidun lo la pen formal letter nilitum hala munison terang ke hai konstame nilitum pelelo laso apia bangke nilitum ke dampang 2022 ningkan kapah kacotoy dun akihai angtong ingti katar alangli pan lahai alam cethan lo tahai nilitum tat koson penik koson tong alangli long lahai alam kili nila bang nili chini ni dadlo sami alangli tu mabang labang so puthak bang nang cedon dunde laka nang cikroy dunde pang theng nang cepak lang dun si anud pan phun pen lolo la pen presiden apan steme penang ana presar pilo labang so amune apan general secretary pek tubek nangi la pen alang ipan general secretary pang tubek nangi posi penang ana presar pilo presar pi pen si apong alang litum pen meeting call lo PS arata tumapan la pen nilitum pen organize longlia program sitami CC committee pen organize longlia program sitami alang litum pe do pon lo la pen rata tumapan apong meeting paching room lo masuk puthak kaching wahia pan pusi anke ke damtang kari inquiry si arni abangke nilitum executive meeting ke do bomahot hala angtong intia ke hai aphan nilitum chupaphe koson tentong alang liberta ke long ni labang nilitum chini ni dadlo seta me alang li nang che tong dun lo
nang cetong dun lo nilitum ta welcome lo alang lipat nang cetong dun pot churu lo sitame alang li abangke nilitum ning ke the koson ma hala so ting le dadang nang play dun kali de ladaga bang nang play dun abangke meeting along sitame alang li one sided alam si kaningje non la sisia presiden apan sitame presiden pen pasun tugji alam ta alang li ningje jong se alapan arpu pipon pe pulote mate general secretary arpu pipon pe pulote arpu kan la sisia presiden tan arpu kan pasun tugi pelam ta alang li ningjelo nang kher nang hap lo training nil tum hanang pilo la pe lancho tagalila jong si monison terang apan general secretary arpu pipe pulote komiti bang hini thak daki pusi nil tumang no alang li lam thitan cepak lang no la pe nil tum komiti pentenang anak cingki cingga ya pi nilitum pupu angbong sitame asap sun chat kamatha lapu paceton chat si general secretary arpu kali sita akaprek arpu sita labangke pipon sita nilitum ta kroi pu usi komiti pen pupon lo sitame alang litum koson tong akamatha ne general secretary arpu vek nei pu thi bajoy ne ajhak amune datum ke la angtong impia ke hai si gunda tumaphan kumarma amuni ne chini ne nilitum ke IPSLC lone mute IPSLC kali lone nilitum amuni te phanta chini et de alang litum aphan wan si nilitum aphan physical assault ka etemja phanata ka boi apen training nilitum aphan ang pilo 2021 aneng kan pelo nang tum aphan ang kilang ko asin nilitum aphan ang hipu lasila so putak bangke nilitum ning dublo lapen nilitum ning oilo lasila sona bangke parti siang bong bangke ilitum cipu peda nagi cininje jeda nagi pusi nilitum ahin pen kenal tum panchuning rilo ke bangke langarni bangke lapen isi kamang humime bangke central committee atum pen tarik krisir cap arua ceklo tarik krisir cap arni abangke central committee pen pini pen ke itun ke damtang aputak alam an sitame alam aveng bokso an sitame itun cipu nang nelo cininje nang nelo ning choi nang nelo itum isi vet ipeng vet leklem nang dam nang kusi central committee president pen alang tum riche otchom pen rat ang no kaching hon ang thek cepak lang lo seta me tari inkoy ratrok tari inkoy ra isi army abangke nilitum ke do meeting long nang kidun pedlo nang entarap dun pedlo bangke la bangke nilitum na tamang hak lo masila sona bangke nilitum hamre narat bangke kapire ta dokok lo non bangke masil kapire ta dokok lo lapen ningke oitan nilitum long dukok lo lahilo nilitum karbi anglong arat atau mapan kapecinia bangke la nilitum ake po ake sung asona bangke nilitum lam mane rat anglo cepak langkli la puke nilitum on edat lo lasi rat atum le nalitum le mathanon ing sainon ke damtang bangke central committee sor la pena kapre atum pensi alangli lam charbok lo halasut nilitum putunde edat lo stamen nona bangke nilitum si ke pove ka porsi nilitum bangke ke phove ka tum ke nilitum ke ningduk lo la pen nilitum ke kache tong ve ka tum lo nilitum ke theklong lo la hilot nilitum pen ke puya bangke pen ke rang jilang MAC a puthak le chathana nang lote ke rang jilang MAC bangke angtong inti ake hai phan ke nilitum hamren a constituency pen ke kroi thekthelo deng thekthelo athima pipodlo polote non pen jong si nilitum phan laan si nang training lo nang ter nang hab lo nang use lo polote mo ki hai mo alangli hai de tapi bangke nilitum aphan kon anang dengtong nang bipune nilitum ke phiret duk lo hamre narat ki ilasi akaprek a homosti kithor damje bang nilitum thang don de sta hamren na bangke nilitum local candidate si chiripo kali si tan nilitum central committee president kali te secretary apan si nilitum ki force dampo badak hamren na constituency lo na apathor jan je pha lahilo nilipu bangke